Дагыстанны ген куйда айтылып келген юртларыны арасында Яксай иңне белгилей, иңне бай тарихи буланы юртлардан бирисе сапплана. Орта асруларда бу юрт Дагыстанны ба хатта Саулай Темиргазы Кавказын тарихинне көрмекли ер тутканды байтмага ярай. Яксай тарихилени терененнен чыккан була имек. Бүгүлдерде де кумуклар өктөн болма ярайган юртларыны бирисе деп сапплана. Быйыл яксайлылар ата юртуну 1500 жылыгын ген куйда белгилей. 1500 жыл бу узак дөбүр ва өктөн болма ярайган тарых. Яксайдан чыкканы яшлар, яшасак да биз кайда? Бир-биреуден кутулма, куй ёк бизге ай-айда. Ару-ару кызларын айырып бере туруп, Яксай биздин тойларыда бийген тобу буруп. Яксай мени түрүмүнө, Яксай мени түшүмүнө, жүрөгүмө таш илип. Яксай мени түшүмүнө, Яксай мени түрүмүнө, Яксай мени түшүмүнө, жүрөгүмө таш илип. Яксай мени ташыме, улуга абур эткен, абур булан яшайы, барыбыздан аул, яксай бар яксай яксай. Июнь айны 18-ні ва 19-ына Яксайда юртны күніне Астру ярым йыллығына бағышланған қуанчылы шағылы байрам өткерілді. Юртны ішіне гиріп келегенне яксайлылар байрамға гечесін күнін беретіпті еллей хазірлік көргенін хисетме боласан. Юртны майданынан келеген музыканы шат мақамлары, байрамча безендірілген сахнасы болан майданы, байрамға байлаулы, құмы қалтыны, яксай юрттан шыққан белгілі адамларына, ата юрту яксайны тарихіне байлаулы, иленген, әр түрлі плакатлар, там газетлер, сұрақлар, альбомлар, жиылғаланы, шат юзлері, қонақлай байрамы келген ерауланы, шайырлені чығышлары, яксай юрт орта школаны оқушы яшларыны ва мәлімлені, өз башына чебер іш көрген коллективіні чығышлары, бейеулер, шақлыққа шақлық құша. Шөгүн байрам шаулага республикабыздын баардык районунан ва шаарларынан, юртларынан ниелей чакырылып келген абырлуу конуклар менен бирге байрамына Карачай Черкес, Кабарты Балкар, Темиргазы Осетия Алания ва Мычыгыш республикалардан, улай да Дагыстан республиканы хукуматынын вакиллери, яксай юрттан чыккан белгилүү алимлер, жазуучулар, жамият чалышуучулар, Захматов ва Дауну ветераллары ортакчылык эттилер. Байрамга келген абырлуу конокторду исси каршылаган соң, шаалы байрам айрыу безендирилген сахнада белгилүү композитор ва ырау Нигматулла Далгатов ырлайган бырыңгы кумы ыры менен башланды.
Яқсайны гимны болып қалған, белгілі Яқсай вальс деген ерні школаны мәлімлеріне коллективі ерлаған соң, Хасайыр районы ен муниципал құрылуыны басшысы Джамбулат Салавовға сөз беріле. Сегодня мы собрались чествовать 15-вековой юбилей села Аксай. Біз бүгін Яқсайны 1500 жылық байрамын өткеребіз. Бұ байрам юртның қиыны бұлан құрғалланы ва енеден соңна яшыжа ұланы байрамы. Юрт тарихилерде белгілі ахвалатлар бұлан өзіні хатын қойып келген. Оны гележе ебіса, әлі яшай қалан қолынна. Юрт йылдан йылға түрлене ва айру бола. Халқының құллығын күтеген идаралар барды ішлей. Мұнна 16 түрлі миллет татылылықта ешай. Яқсай ұлы юрт. 9015 гектар топырағы, 2 орта білім мереген школасы, республикада 1-ші ер алаған интернат, район яратаучылық үйі, 60 адамға ері бұланғы больницасы бар. Юртта 19 спорт секция ішлей. Район администрацияда бұ юрт үчін болыған көмегенетті. Дағыстанның президенті Мамадсалам Махамматовны харакаты бұлан, юртқа су тартылып та тұра. Юртыны екеде янын қошаған көпірде бұйыл яраштырылажақ. Мен сөйле өмні, яқса юрт дағыда мин еллар яшасын, ва яшнасын деп біттірмес үйемен. Джамбулат Салабов өзінің құлау сөзін тамамлаған соң, Дағыстан Республиканы хүкіматыны қарары бұлан сауғатланған яқсайлыланы бір нечесіне, хүрметлеу грамоталар тапшырмақ мұратта, Дағыстанды президентіні ва хүкіматыны администрациясына елбашшысы Хасан Идрисов сахнаға чақырыла. Хасан Идрисов яқсай балинсаны врачы Супия ханом Атаеваға, яшланы яратыучылық үйіні директору Анвар Байсунгуровға, луч деген джамиат құрымыны директору Гасулбек Махамматовға, юртны имамы Арслан Муллаевке, яқсайдағы школы интернатының директору Майя Салаватоваға шо сауғатланы тапшырды. Шу байрамға біз бір айға юқ бола, хазір болағанық, шуны башлағанна, шуны барынна, барда ішіне кірішкенне, организатор шуны мен, конечно, глава мен яшым. Оны уландырчы, біреу яқтан на бар депутат районного собрания Сунарианна, о переселенческий населениядан Гасулбек. Ну, яшар көп әрі көмейетті, мұна айтмай. Болмайман оланы Артур, Руслан, Марат, Ахмет,
бірлерін ұмыт қалсам сәлеу, ұмыт қалсам қатыр қалмасын. Яшар вапшибек әру көмейетті. Шоғын чоңа шүкуді әру да болды мероприятия. Бүгін бізім программамызда Яшар әзірлеген литературный композиция бар. «Славься в веках древний Ақсай». Соң дақылатлар бар. Профессор Акау бізін юрттан. Оны дақылаты бар. И екінші дақылат Байсунгуру Анварны. Яшар үйіні директоры. Соң дағы да бар, мұна концертный программа, келген артистер де бар, Дагыстанны, звезды Дагестанской эстрады. И ондан соң барынанна банкетный залда банкет, праздничный банкет де болжақ. Артына үгін ат чабулар, скачки и мини-футбол. Он команда чақырылған. Барығызны да 1500 ел неге алыңын непесезге келедір. Мені де асыл мұрадым, шоны тамырын тапмақ. Біріншілей, Яқсай, Яқсафт, Ақсу, деп Геродотну китабын айттыла. Бізін дәуірден 700 ел алда ол Яқсафт деген ерден скифлен хақына яза. Біз асыл халла құмық юртланы хақына бірінші язған ва юртуызны хақына мағылмат берген Махаммад Авабі Ақташы деген Эндірейлі әлімні Дербентнаме деген китабына таянабыз. Заман кеткен сайын сөзлерін бір-бір бөліклері, харплары алышына. Яқсай бұрынғы юрт екеніне бірдағы бір зат іспат етті. О да бұл юрттан шығып құрылған юртлар Ақбұлат юрт, Қараусу отар, Хажымашаат юрт, Чағар отар, Боташ юрт, Уцуми юрт, Хамамат юрт, Турушнай, Айдел яңы юрт, Баба юрт, Қазма, Қаннауыр, Бота юрт. Олайда Забит Акавов юрттан шыққан белгілі адамланы атларын ва фамилияларын ескерді.